Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ ndedí nzolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudí musangi. Amen Onyolá joówɛ̌ lásu lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ di malá ólánga ó myěŋge síkɔŋ ó Yesaya bepasi mwánɛ́ na ɓelálo mwembá ɗôm na dibúá. Ndé ná di maláŋgámɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋge e ɓwéya na muúsǎmbá na mínɛ̌ ɗaŋgwánɛ́ bisɔ́ á mutátedi. Ɗaŋgwánɛ́ bisɔ́ á mutátedi, Wúma ɓewúdu wúma madíɓá, Tata bisɔ́ mwɛ́nɛ́ tɔ mwítítí, Disimɛndɛ́ pímbéya. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disimɛndɛ́ pímbéya. Wa wéŋginyá ndé bisɔ́ dí ɓɔ́bí. Embɛ́ bisɔ́ á tɛ́tɛ́ nó súkán. Ndé tɔ mɔ́ nyású ó mún musɔŋgí. Asimɛndɛ́ pímbéya. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disima pímbéya wa wéŋgéyá. Disimɛndɛ́ pímbéya. Etɛŋgɛn Yehova, ónyóláŋgɔ́ etɛŋgɛ̂n. Námsɛ́ búnyá ɓwásù, námsɛ́ mínyá másū toŋgoanɛ yaláŋgɔ ó dína lá Yésù Kírísítò. Amen. Yesaya mwánɛ́ mwá ɓepasi na ɓelálo mwembá ɗôm na dibúá ótên é telá ɓɛ́ ná: Ombwá, na mɛndɛ́ ɓola lambo lá pényá. Dí níyā ɓolanɛ, losíbí mɔ́ e na maɗóma ŋgeá ó eyáŋ nɔ́ndɛ́lɛ́ pɛ́ myɔpí ó wúma ŋgonya. Amen. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, Yehova e ókakanɛ lambo lá pényá ndé dé pɛ́ndɛ́ lambo lá tóɓótóɓó. Lambo lá joŋgisɛ ŋgeá ó eyáŋ ndé myɔpí mí búsa ó téte na miáŋgádú myánji. Ɓandolo ó Yésu, Yén eyala í ndé dikakí lá lóɓa ónyólá ɓána ɓáō. E ndé kwala ná mɔ́ ndé á māɓolɛɛ́, ní á níka pɛ́ ndé á ɓáísɛnɔ́ ŋgadi sí bí. Mɔ́ ndé á māɓolɛɛ́, A kwálá tɛ́ ná a maɓola, Diɓéláɓɛ ó tíndea mɔ́ epólo ná á ɓole. A kwálá tɛ́ ná a maɓola, Mɔ́ ndé á mawándɛɛ́ mǎ másū ná dí súwɛlɛ eɓoló áō ka ɓelóŋgísān. Ndé mɔ́ ndé á māɓolɛɛ́, mɔ́ ná a maɓola. Na íbí njíka ɓetɛ́mɛ́dí ɓé wá ɓosó wɛ́ŋgɛ̄ múná tɛ́tɛ́ múná yeyɛ. Ónyólá njé mōmbweyɛ́ ka ŋgɔ́, tɔ sɔ́ njé mōmbweyɛ́ e tɔ́ máŋgɔ̄. A biyɔ́ ɓá yédi na ɓánɛ́ ɓá ɓɛ́n mbóŋ nyay na nyay. E náh í dilédí binyɔ́ ó makata, Yehóva mɔ́ ná a maɓola. Gésɛlɛ mɔ́ ná á ɓole, di sí kwɛ́ dí súmwé má ndé á ɓole kapóndá mpúlí mwáō mɔ́ ná a maɓola, a kwádi pɛ́tɛ́, a malóndɛ́ níka. Níka í ɓɛ́ wambálɛ ó ɓon ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Nétéŋgɛ́ tetɛ́ ná náɓolè wá masóma. Ase wɛnjí, ase suwaŋgínya, ende lambo lá mutam ke o makwála ná o manɔŋgɔ́ epolo. Na ɓákɛ́ owá nyólo ám, na ɓákɛ́ owá mulemá mwâm, ɓákɛ́ owá mbóa ám, na ɓákɛ́ owá mbia mwâm. Nde na maɓákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáō, ótên na dí ya láŋgɔ́ é mákwálɛ́ ná ó maɓola, mikúsa na ɓána ɓá nyúe, ɓaɓówedi, ɓatúedi ɓatakedi, na ɓáɓɛ́sɛ́ ɓéná ɓé ó ndáɓo á ɓeboa, na maɓákɛ́ owá ɓaɓɔ́. Tɛ́tɛ́ ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ndáɓo á súnyá mbia tɛ́. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó yé na ekombo ó tɔ́ndi nɔ́. Ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, á te mwembá mɔ́ŋgɔ. Sɛlɛ na ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá bíye ná mwéndé mɔ́ŋgɔ, wa pɛ́ ndé ó ɓélá ɓɛ́ ó ɓola. Ná dí bíye ó wá wambusa na tɔ moto tɔ mɔ́ a etómbá ó wá ɓosó. Na ɓákɛ́ owá lambo tɛ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Bona.